Omama bonke otata abaphakathi kwethu, iigildas zasekhaya ezikhoyo, ifemeli kaMama uThole esabekelwe bucala nguThixo komzuzwana, athi omnye umculo wasekhaya zonke ezi zinto ziyezexeshana zibuya zidlule. Emva kwenini bazali bam ngelikaYesu Kristu igama Bhotani. Ndiza apha Mama uVayisi ndisoyika amehlo wakho. Uthi umama osivulele namhlanje upha ku-Exodus 15 yilaa vesi yama-24 amanzi abakrakra eMara. Nanjengomntu oqala ukuma Mama uVayisi ndivumele ndiye kwelaa khaya, ndithi kwelaa khaya ngexesha likaSamuweli akumbona uThixo ukuba umntwana ngoku ukhulile ufanelwe ukusebenza. Uthi akujonga abantwana bakatata Eli wafika bedlala bengawufanelanga umsebenzi kaThixo. Umane exothela ilizwi kweSamuweli elele, abuye uSamuweli abheke kutata Eli athi ndilapha kubundibizile, athi uEli andikubizanga. Kwatshileke emehlweni katata uEli okokubana lifikile ixesha lokokuba amsebenzise uThixo umntwana. Wathi uzuthi xa ilizwi liphinde lafika uzuthi thetha Nkosi ngoba esabela umkhonzi wakho. Kwenzeke loo nto kuMama uThole. uThixo umbonile okokubana kudala ijikeleza intaba, inyawo zakhe zityabukile, izandla zakhe zidiniwe, akasenanto yawuphinda yenze. Waqothela lilizwi eliviwe nguye yedwa, athi omnye umbhali wasekhaya, ilizwi elindiqotheleyo liviwe ndim ndodwa, ndakuthabatha ukusebeza kwalo, ndathi thetha Nkosi ngoba esabela umkhonzi wakho. Azosula uThixo inyembezi emehlweni wenu, ungabi sabakukhala nasijwili. Uthi umama ke ngoku akrakra amanzi eMara, akufika Mama uVayisi amaSirayeli. Usemva kokubana mama wam amaSirayeli elwela ulwandle olubomvu, awaluwelwa ngolu lwandle kumnandi bekurhakha nangaphambili, ngoba umkhosi wamayiphuthi kusemva kwawo akhalaza kuMoses athi bekungasekho mangcwaba na kunoba sizofela entlango. Kodwa emva kokuba uMoses ephakamisa intonga aqala amanzi aswiti bawela, uthi ke ngoku uMoses akrakra amanzi eMara. Uthi uMiriam Mama uVayisi bawalile bathubeleza phakathi kwenyoka ezinobuhlungu kodwa bawela. Uthi xa bevele ngabagqibowela, uthi uma umnafika uphakamisa ingalo uMiriam, uthi isandla sakho Yehova sokunene savela amandla, uthi isandla sakho sokunene sivika ivutshaba. Akrakra amanzi kanti zawuhlala amanzi. Umama unawo wathi xa yavela kokwabo ekrakra umphefumlo, wathi musani ukundibongoza nithi ndingunawo, yithani ndingumara, ngoba uyokuthixo ukwenze wakrakra umphefumlo wam. Emva kweentsuku ezintathu behamba entla, iintsuku zintathu behamba entla. Unganomfanekiso nawe xa udibana ubona amanzi emveni kweentsuku ezintathu, ungasaseli nto uthi wawubona amanzi ukramncele okukwenza ixesha amanzi, ngoba ubona into ubungasayifumani for days. Kodwa ithi xa befikayo bafika amanzi lana, amanzi akrakra awaseleki. Emva kweentsuku ezingaka benqwele into okokuba Mama uVayisi wam bangafumana amanzi, kodwa bathi bakugaxeleka emanzini ifemeli yasekhaya bekramncela benjalo bafika amanzi engenakusela. Kodwa uthi umama ebethetha uthe nokokuba
nexhegwazana entlango futhi niyibone iminyaka azawufika kuyo nasuka nafika mara uthi mama there is a solution ngoba uthixo wethu akasifake mara angenasolution uthi nakufika mara uyilungisele indlela uthi thatha gqabi ufake emanzini